Udah. Litak jo mah. Diluduik sadonyo. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up, sadonyo? Sarobok lo liak jo awak, Abang Alik. Seperti biaso, awak nyambuang game yang patang. Game horor patang. Di ma patang awak mati tu. Mati dek hantu raksasa tu. Soalnyo Bang Alik alun tahu jalannyo lai. Yalah, mungkin awak lamo di siko. Langsuang se lah nak. Oke, sabalumnyo Bang Alik nio tarimo kasih untuk kawan-kawan yang setia samo channel Bang Alik. Terima kasih untuk 100 subscribe pertama. Terima kasih untuk support. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Nah, patang awak di siko, langsuang se mah. Saba ge lalu hantu, ah. Oke, apo yang ado di siko? Gambar korek api, bakpao, bakpao. Bakpao. Korek api, bakpao. Kemungkinan awak agak lamo di siko yo. Baa tu gitu. Soalnyo Bang Alik jujur alun pernah main sampai siko. Soalnyo belum pernah main game iko gitu. Jane? Jane! No! Den! Don't follow me! Jane, it's me! Kenapa, Jane? Jangan, Jane! Baa kok Bang Alik kecek lamo di siko, soalnyo Bang Alik belum pernah sampai siko, ataupun belum pernah lewat dari siko. Oh, langsuang se lah. Kayaknyo gambar tadi tu gambar apo nak? Gambar sesajen nak. Ah, kan korek api latak siko, di siko bakpao, lupa di siko. Oke, sip. Oh, patang Bang Alik siko mati yo. Mati duo kali lo tu. Ado lo urang mati. Awak cari-cari se lah di sekitar ruangan ko nak. Pasti ado jalan ataupun petunjuk. Awak matian senter ko. Nampak. Oke, dapek bakpao. Bakpao. Oke, cari yang lain lai. Hampir, hampir. Ingek kawan-kawan yo, jan main iko sambia bacari. Bang Alik ndak nio nambah-nambah doso doh. Ha, yo. Kunci yo. Kunci, kunci. Sangajo Bang Alik upload malam Jumat, malam Minggu. Soalnyo kesannyo tu asik kalau malam. Wih. Oke, awak mancari kunci. Itu kayaknyo ado kunci ndak? Oke, di lilin ko ado kunci. Dapek kunci ciek. Lah tigo kali Bang Alik mati ya. Eh, ai, ai. Padahal awak lah di dalam tadi, ndak? Lah di dalam ruangan tadi. Mati jo. Agak kalam Bang Alik stek. Yalah. Deh, ya Allah, jauah lah lai. Ko awak cari ko. Sajauah ko bana ulang ni. Jane? Jane! Jim! No! Don't follow me! Jane, it's me! Keep away from me! Oke. Ampek kali mati, ampek kali. Meleset. Ah. Sorry, kawan-kawan. Sorry bana. Eh, noob, noob. Meleset. Tapi lah. Wak hancurkan hantu yang gadang tu. Ko jauah lo ulang, eh. Eh, ndeh. Eh, drama lo dulu baliak. Jane? Tim! Jane! No! Don't follow me! Mana Jane? Jane, it's me! Keep away from me! Ampek kali mati Bang Alik. Ha. Baanak Alik. Atau kumpuan tu sado dulu nak. Kunci sadonyo lu. Oke. Tadi ado kunci ciek lai awak cari. Oke, kunci untuak yang ma ko? Untuak iko. Apo isinyo? Ai, foto itu isi. Oke, cari kunci satu lagi. Oi, sikonyo. Hahaha. Masih kurang nampak ciek lai yo, sesajen, Mak. Oi, dah ambiaknyo meja, Mak. Kok lari kancang ka situ yo? Mano pintu tadi? Aponyo? Capek, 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 capek. Ah, ah, ih. Nah, aponyo rupa. Sip. Wih. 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 Sudah cewek wak balarian awak. Obeng, ko obeng ko. Oh, nak bisa lewat lah, scroll lah. Mana jalan ni? Buka jendela tak? Oh, siko, siko. Okey, sip. Ah, kami jatuah beko yo. Tunggu nyo caliak lu. Ui, ui. Ang badan nan gadang, patik di balakang ko. Itulah badan nan samo gadang. Ndak lo bagak awak tu. Awak kama lai ko? Bagian sasajen tadi. Oke. Kama matonyo? Oke. Sip. Ah, ngau dah. Litak ja mah. Ciluduk sadonyo. Eh, dek a lah badan ni. Akhirnya kita terlepas dari hantu ini. Ampek kali mati dari patang, meleset. Koran nu liak. Where did she go? Jen, mana kamu, Jen? Jen is here. Find her. Oke. Agak lain raso main kini. Marindiang Bang Alik main kini, antah dek a ko. Mungkin tambah seru nak. Tambah takuik nak. Oke, sangkuik aku ulah. Ikut. I was up during the night again, not in the bedroom, but in the house. Oke. Antah lah kecek, kama pai ko? Antah lah kecek diary si Jen ko. Siko ah, iyo. Kunci. Sambung yang tadi yo, baa dek malam Jumat samo malam Minggu Bang Alik, apo, ma-upload game. Ah, ka ma ini ko, ka rumah. Soalnyo, woi, tibo di rumah baliak. Soalnyo yo itu, malam Jumat tu kan tapek tu horornyo, yo ndak? Kalau malam Minggu beda. Malam Minggu Bang Alik manolong kawan-kawan yang bapasangan lah. Again. Biar makin mesra kan. Jane's still there. Takajuik cewek, au, gitu ya kan. Ah, cewek. Wih, Baliak jak iko rumah ko. Weh, sang mabon ko. Weh. Eh, suaro anak ketek. Weh. Ratak foto ah. Wah, sumpah. Kayaknyo iko hantu baru yo. Oke. Hah. Soalnyo belum pernah awak danga suaro anak ketek lah kan. Cuman hantu yang ketek lah serobok awak. Cuman suaro anak ketek ko belum ado awak danga lai. Dari part-part sebelumnyo belum ado awak danga lai. Mungkinkah, mungkinkah, mungkinkah awak serobok jo hantu baru atau baa? Bang Alik nak tahu. Oke. Woi, astagfirullah, astagfirullah. Widih. Widih, kanai kunci, wak. Wah. Apa yang terjadi ko? Oh. Apo iko? Oh. Ado kunci ah di kamar awak surang ah. Leset. Aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullah, Allah. Allah. Oi, iduik surang TV tu. 93, 92, 87, 85. Allah. Apo lah tajadi ko? Mari mak TV ko. Pucek, sumpah. Jatuah lah foto liak. Tadi dak naiak kan. Pucek se lah kabel nak. Bisa dipucek kabel. Itu iko waktu tu ah gini ko. Allahu Akbar. Ah, semakin lah. Semakin seram. Oke, awak cubo ka ateh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabuka pintu WC-nyo. Wis, telepon, telepon. Huh. Sayang nelpon ko, tadi nelpon ndak bisa. Ah, kecil itu. Deh, deh, deh. Ondeh. Tabang surang. Tabang surang. Apo ko? Di rumah surang takuik lo ah. Leset. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Oi. Oi, tabukak pintunyo. Tim. Tim. Ambiak angok lu. It's in the car. It's right there, Tim. Jane, there's nothing there. Dek a kau, weh. Astagfirullah, darah. Darah sia ko? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Weh, weh, weh. Ada darah. Ai, ai. Ai, banyak darah leh. Tadi ndak ado nak. Ai, takunci, wak. Weh. Weh, weh, weh. Astagfirullah. Manga nyo ko? Ai. Oke. Makin lamak gamenya, sumpah. Makin tambah takuik, Pak. Lamo bet, lamo bet, lamo bet. Di ma lai ko? Di tampek baru. Nah. Tampek baru awak yo. Sampai siko sajo dulu. Part 5. Oh, tunggu part 6 yo. Tambah seru kan, tambah penasaran. Oke, sekali lagi Bang Lik terima kasih buat teman-teman semua. Salam gaming.